ejire gose 189 ona bandigiri ti ankoro jiria na ngo jokabu na baro mutete baye ni umuntu obo mambie yende tukore go jao. Yes. Ina bie bisio nyasaga tokonya go chimotu aba. Mwanjira ni. Aba sa ba kolire obwari mumbara. Peter Njungo Debe. Bueno, ntaete ko Peter responsibility ye for now kere ngokora koruga ntaete orejeste ngokora gosia ayega sia ge erenke ngokora gosia kere ngosinde nyor okondo seri rosi nayo ko batendera nkoko gesranda bamura bande bane waikaransa segete liko bana bakorire obwari marietabo TSC number no mwaka bakorite gose bano bwari munkori kubore ntokonya banne twarakonyire gose bano ntokonya babire twakonyire na nje ngokonya best no mechi na akonya mwana ndi kurugetenga ali obuskari isaro mo uko bali mumanyete mugakora ose mumanyete uko ngina akwete isa no uko nje tiagonya gocha gonte ngankonyera aye obwinyarete ntigenda ni mate na kinkopima na ikiagaragasia mutu mutari kurika bantu lakini bonko kokonya kana komo inkorige linde mate to manango manye to soro tari kurika bantu tari gasia mujumbe hiyo tari gasia mujumbe lakini na bonko kokonya keronko bona kingo mate ande gesture kiagere ntongerete rokora muticheye tinda nyegeri bari mu buyayigo ntaite konyegeria bari mu ba muticho wase bana bamento ntaite nge Peter Kamura antenenere nangake akore to bwari mu yakonye Aki 2014 umheshimiwa. Ndiwa akore 2014 ngole. Oyo mama maete. Kangwa na ngo maete kurukare myake menge. Ndinayo akore 2019. Abana boka bayibori moja. Abana beto makwanza. Gose bano. Abana bali beto magocha boka batige. Abasaya bali beto mabakoriro bwarimu. Gose bano. Aya, nipatie simu. Naona watu ya stima wanapiga simu na amekata. Ni sawa, ni sawa. Aya. Onchoka ikamuri liga. Bwana ntegere. Murana bwa baba atokire. Igwa ababarega. Tali abayibori. Ninganze tabana bali bagweto mabasaye boka. Bwana ngango litibu. Eserikali ekolika bangona bne yango. Ogonte intameruto lakini ando tendikaba. Wose bano tiante yaba koraiga. Ganya bone serikali iyo nyeke kaleho echebarike. Ango mutaite barike. Aruto. Ruta ko gamba. Igo emogonte bi ekene nganje ntigare na Ruto. Make sure na akonyire binti abangwana abonsipi. Nechi pare chiane. Ngorokia mako. Yani mutaitende teruto moticho. Mwango kirie. 1 2 bono koraiga. Peter. Abanta abanabake. Gena na burogorari. Ligie list. Lika no mwaka. Lakini omongwano oyo ne manoyo. Emiake rengo bwate. 34. No moke mwana moke ko bwa. Ono mwana moke. Bwate miaka 34. Aya karate na ngoma nene ko bwa. Nchwango te miaka rengo bwate. Etimu yake mechando bwate ko support timu ensini ne ko Chelsea. Lakini miaka rengo bwate. 39 years. Nari kire? Nari kire ntani? Tiango tebia. Motito
ayo likire intani ngo confirm erugumore January. Okay, ngo confirm ne ko record details yago. Oyo no 2014. Ningo 2013 ko chimaira. Otatigo oyo. Ose no 2014. Tiato ake kura. To chakero oyo. Tomago chaba. Abandai wa buraibu ayo mwalimu. Nkio somerete. P1. P1 ne nkongu kwanza sana. Mbone ko likara kide nkongu. Oya atani oletibono ka kitako yora linde bagie. Lakini yuko rusie tukienda bwaye. Oro mwana musini ni kombwa. Omonto so wangai. Ai nyake yomwe anchete. Ai sipora. Oyo tari sipora. Sipora kurunyanze mbenga kyo karoto kamonyo oyo. Ai nanzi ngayore. Nanzi nyakeyo, nanzi ngayore. Nanzi bono kago soka njoma ete nanzi njere musikete na nkondenderare wose bona bamito gake so ngo tebine nanzi asa koreta tukurane naye na agosoka gochabo ndokora neti kangwana irangorango kubanganda ino muntone bono Peter Kamura oyo na moire responsibility gendo olikaba ababara omoibori wata yo mwana bwetuma abana abantu mbare na konyirega omumuburi ago chonde ngandikira omwana woko morika omwana nana aligeta asegete bwana jeshi akerombo ato mokutano iso monde terete kerombo ato mokutano agwetie pikipiki atingo cha neri kondo igoro agote abosurunkie kagote injira masoma nandigete wana koruerio ngote yo mwana bwetuma asende na liako manyanga na akonyetwe enjere moyo wale ngankonyera omwana mbobe aye oyoringo yo makanga tenenango makanga nako litekereto mwana omusikali yes kwate yabantu bamanya keitata lakini mwana yo no muya ni maito ino muya umoro yo goro muya lakini tari yo ndeterete omwana oche tukondigia na maite ngana oyoye agante gaki kewanda na minyo kire nonda nkonye na maite ngana oyo kwanza na ko mayo makanga gakiyu na go konya lakini ngwato kama mzani one bwana kile mwana ino muya sana motevi tik wasema no bona Peter tigaende arike amarieta yo sipi rogorari mako bakwanira endeni ndokoreti ndawasaidia nyinyi na mkisaidika mufunze shule za South Mugirango timba nyanga wochi gosomenya bururu inyake yo gosomi na nyangweta di okay na wasema no koko yenda diaspora genda nyamondo yoka na wasenduru ntubu ati ba tianko rabo mota etaba gende bana babakwanie manya ko barusiga mwezi lakini akimwa babange gatata lakini osoro ya ramo mwanchete ngoroke chi osoro aya ayuande okay pastor munanko barangeri ayuande moko iguchiredi kake bako ngacha mwa igwachiredi chinyinga mana mange aya yanda akobori kake bako ngacha namba ibere bagacha bakabatebiganga osoro rusi oseringo ngabachire gokunyamira sijui nini ngai india matanga yo kare togenda rene ngoyo kure togenda matanga ntimo ko ngaineria bandu ntimo bona tianda omuru ngayore nchwango ga ngona ene ngorangeria Fred nchwango ga no musungu nara musungu nchwango ga aya oyo
oyo musungu oyo Fred